November ita nung asortem pui ka arua lir, ajak arogo tenüng nung pela agizükba metetdaktsür. Nenok ajak ken nokdakatatsü November ita nung asortem ken nokdaktener, shiba saru lir, tain tanur ajak sarasademtsütsü. Nenok ajak asoshi sarasademtsütsü. Ni nenok nokdakata dang Tsüngrem o ka azünger, Yeremia 1:5 nungi, ni na no menden nung meyangludang na meteta liasü. Aser na masüdang yongi ni na meshiteta yutsü. Kintem dangi ainker ka asütsü ni na meshitet. Tsüngrem o azüngba ajanga, sentepa aliba purtem, aser tanü tasoba anogo, November ita nung asortem anogo amungba anogo nung, nenok ajak Tsüngremi moajang ni sarasademtsüdi. O Kibuba, Tsüngrem Mongbo ajak nai lemsar, aser iba rongnung temokong mapang asortem tanü yangi nokdaka lir. O Kibuba, nai koda parnok shimtet, nai koda parnok tetsübok nungi, azülok tila ka nungi, tanü iba tashi nai parnok bener arogo. Anübo aküm aika atena bener arogo. Taküm yipru aika takok nung atendanga nai bener arogo. O Tsüngrem, na koda tesüngmangtsü, nai koda taochi sayu, nai koda yimli bilem sayu. Kibubai tsükchir madang jung tongloktsü nung, Kibubai parnok takok nung bener aru. Hallelujah. Hallelujah. Ne tenüng asanger. O Tsüngrem, yangi tanur tain ajak nokdaka lir. Kibubai parnok küm yari. O ne mapang asoshi, nai koba ketdangsütsü alima yok. Kibuba takokba nung ano aotsü, anünga aliba kümtemji, Kibubai parnok anema aliba dak moajang, arishi nai moajang, taküm nüngdakba ajak talübo sadang moajang, Tsüngremi mulungba kechi, koba sentong nung nai parnok yanglu, aji angateta, Khrista arogo asoshi, alima asoshi, parnok ya iba lima nung tatsüka lidang langka ano inyaktsü. Anünga aliba mapangtemji Kibuba, nai parnok takokba ma nung aniang ta sarasademtsür. O Tsüngrem, parnok rongnung kar danga temang mokokmi lishia, temala nungi Kibubai taneptsü agüjang. Tematiba Tsüngremi parnok dak nung iba tashidakji salajang. Yisu takokba tenüng nung kar yongi dang mishi mishia dang item timtem ajung agenjang. Aser Kibuba, tarak makati, tashidak makati parnok aintsü, Kibuba nai yariangma. Kibuba shibai küm ka nungi küm ka arudang yamai tebur junga nai bener arogo. Ne mapang nung parnok ajak tesüngmangtsü, Kibubai merena tebur junga yangluba asoshi ne tenüng asanger. Taruba küma kasa arishi taküm tajung nung lia iba mapangji tongtettsü. Taruba November ita tashi, Oba ne tashi nung ngutetdakjang aniang. Tanü iba anogo tulu, ne tekabong nung dang bendang aja temoatsü mishitsür, nai mulungba manangsang. Amen. Tsüngremi nenok ajak moajang amentsü. Tenüngsang Ken 95, 1 nungi 7 tashi yamai azünger. O arung, Kibuba dang asenoki tenti arung, asen taküm tetlong dang asenoki tepela ola yokti arung. Tenüngsang agi asenoki pa tsüngdangi oti arung, tenüngsang ken agi asenoki pa dangi tepela ola yokti arung. Kechiaser Kibuba ji Tsüngrem tulu ka lir, aser tsüngremtem ajak madak chuba tulu ka lir. Pa ket nung alima tarokdak lir, temeim kolaktemji pa meyong, tzüyim pa meyong, kechiaser pai aji yanglu, kechiaser pa ket agi ali takongji yanglu. O arung, asenoki külemdi aser apudakdi. Asen tianglur Kibuba matang asenoki apudakdi. Kechiaser pa asen Tsüngrem, aser asenok pai mesüba purtem, aser pa meyong santem, ibai Tsüngrem o lir. Tanüba pa külemtsü asoshi kuinangka temeshi süki aita lir, nenok ajak Dimapur Baptist Arogo tenüng nung pela shisa agizüker. Tanü asenoki sentong akiyonga aotsüba indang program ni yamai zünga metetdaktsür. Dimapur Ao Baptist Arogo, Christian Education Ministry, Duncan Fellowship, World Sunday School Day and Graduation Day sentong. Theme, Nenok kü kulitem, Isaiah 43:10 nungi 11, anogo 7 November 2021, mapang 10:30 AM. Sentong lenir Mrs. Ajungla Jamir, o jembir Reverend Kika Jamir, Associate Pastor Daba. Program number 1, sarasademtsü Mr. Lanu Aier, Deacon Daba, solo, Sengtiben Jamir, tanabuba nung Watitula. Laishiba nungi Talisenep, Senlikümer and Imlisen. Number 4, As the Deer Panteth for the Water, Ivana Chun aser Wangshirenla. Tela bendentsü, ni Sunday School nung angazükba Mr. Temsüyinba Ender 3, graduates tem nem certificate agütsüba mapang aser tanurtem atema sarasademtsütsü Reverend I. Wati, Pastor Daba, Online Journey of 2021, in charge Mr. Subong and Mr. Wapang, Tsüngrem o, tatem sarasadem telok. Asenok ajaki sarasadema amentsü ni asenok ajak ayongzüker. Asenoki tang pelateba na külemdi ta asübaji sentong tezüka, ken number 34 tentsü, aser iba ken ya tener, sentep tezüka sarasademtsü asoshi Mr. Lanu Aier, Deacon Daba dang asüngdanga atar. Lapokra choirtemi anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Asenok den sarasademdi. Ajak madak taoksang, Kibur taküm Tsüngrem, iba temeshi amung nü anepdang, ne chirtemi, ne tekülem ki lapoka, na sentsüwangshidaktsütsü, na külemtsü asoshi, maongka tulu agütsü nung Kibuba, onoki nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibur taküm Tsüngrem, onok alima tashi agi makoktsüba tashidaktem, aser alima lendong tapu balala ajak nungi nai kümzüka onok ajungket. Aji oda saka, atianutem aika, alishi timtem khuret balala bener, hospital balala nung, aser pei kidang, iba tekülemdak menung rasüta ayako tena mejanga lir. O Kibuba taküm Tsüngrem, onoki parnok asoshi sarasademtsür, ne taochi taka talang agi, nai parnok taküm shia dak süta, nai taneptsü agüjang ta, taochi meshia sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, tanü taba kübok fellowship ajak nung, ne tekülemdak tenlaki lapoker, World Sunday School Day, aser graduation sentong tenzüka aodang, O Kibuba taküm Tsüngrem, ne taochi temoatsü kasa agi fellowship ajak nung nai semdangang ta sarasademer. Tongtibangsa, iba Duncan Fellowship nung menden anir, tongtibangsa tila tanurtem koi nakati ne lai azüngba ajanga, kentemba ajanga, aser yimya balala, tapu balala ajak agi Kibuba, na sentsüwangshidaktsütsü, ne kuli asütsü, parnok ajemalua renema lir. Anungji Kibuba taküm Tsüngrem, shilem agirtem taküm shia, nai balaka nung ajungketa, nai parnok amshiangma. Kibur taküm Tsüngrem, lanurtem koi naka, iba Sunday school nung, küm 12 tashi, class balala nung, ne tanela chiyongtsü angazüka arur külen, parnok tanü graduation certificate agizüktsüba sarasadema mokrema mena lir. O Kibuba taküm Tsüngrem, nai parnok taküm ajak moajang. Parnoki iba Sunday school toktsür, parnok tukua tukuaka, O Kibuba taküm Tsüngrem, parnoki ne tanela chiyongtsü, ne otem koba angazüka lir, item otem mapang ajak nung, parnok taküm nung leniba ritsüng ka ama, item otem bilemteta, taküm nung parnok leniba asütsü, nai parnok nem tangatetba shisatsü, parnok mulungjang nung apokjang ta sarasademer. Kibur taküm Tsüngrem, tanü iba sentong nung, ozü sa nüker shibai, ne tanela chiyongtsü onok nem angana agütsütsü, ajemalua sarasadema mokrema lir. O Kibuba taküm Tsüngrem, nelar taküm nai, ne tanela alima nung ajungketa amshiang, aser tesenteper ajak temoatsü angutsüsa nai semdangangma. Kibuba taküm Tsüngrem, iba taba kübok Christian Education Director anir, Sunday School tesayurtem koi nakati, mapang ajak nung pei dak alaka, tanurtem asoshi bendanga agüja Kibuba, tanela chiyongtsü, alima shisatsü, aser yimya balala ajaki parnok tazükba nung anitettsü asoshi bendanga agüja ani arudang, O Kibuba taküm Tsüngrem, parnok tesayur taküm shia nai anema tokjang, aser parnok item temoatsütem parnok taküm aser kibong nem meküplokjang ta sarasademer. Kibuba taküm Tsüngrem, onoki tanü iba sentong tenzüka aodang, ne kotaker kechiba lapoker, ne tanela temeshi aloki, na onok den tena, nai moajang. Aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem, iba sentong matem tashi, ne temoatsü onok madak tenang ta sarasademer, saka nai koda mulunger, yamaji dang sang. Amen. Sentong number 2, solo, mezüngbuba nung Sangtiben Jamir aser tanabuba nung Watitola. Tang agitsü asoshi mapang agütsür. My heart is so proud. My mind is so unfocused. I see the things you do through me as great things I have done. And now you gently break me, then lovingly you take me and hold me as my father and mold me as my maker. I asked you how many times would you pick me up when I keep on letting you down. And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you'll walk in the power of my daily sufficient grace. At times I may grow weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you, how many times would you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you'll walk in the power of my daily sufficient grace. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. I ask you, how many times would you pick me up when I keep on letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer, my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you'll walk in the power of my daily sufficient grace. Kanga pelar. from grace. A few too many times, but I find holy redemption when I put this car in drive, roll the windows down and turn up the dial. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya when I play the Highway FM. I find my soul revival, sing every single verse. Yeah, yeah, yes, that's my church. When hate breaks the sermon, cash leads the choir. It gets my cold, cold heart burning hotter than a ring of fire. When this wonderful world gets heavy and I need to find my escape, I just keep the wheels rolling, radio scrolling till my sins wash away. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya when I play the Highway FM. I find my soul revival, sing every single verse. Yeah, yeah, yes, that's my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya when I play the Highway FM. I find my soul revival, sing every single verse. Yeah, yeah, yes, that's my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya when I play the Highway FM. I find my soul revival, sing every single verse. Yeah, yeah, yes, that's my church. Yeah, yeah, yes, that's my church. Yeah, I guess that's my church. Thank you. Sentong number 4, Laishiba nungi, mezüngbuba nung Talisenep, tanabuba Senlikümer, tasembuba Imlisen, tang iba mapang agitsü asoshi mapang agütsür. Ni tang lai azüngtsübaji Galatia 5:22-23. Saka Tanela tejang itemi, temeim, tepela tesünep, taremzük, kümli tajung, tejungnü, temulung lemtetba, ajemaluba, pei sasa azüokba. Tenüngsang Ken 139:1-2. O Kibuba, nai ni bushi aser ni metet, ni amendang aser ni nokdakdang nai metet, talang nungi kü tebilemba nai angateter. Ephesia 6:1 nungi 3 tashi, tanurtem Kibuba nung nenoki pei tsüraburtem dang tashi angang, kechiyong aji tim, na junga alitsü aser alima nung na arishia alitsü asoshi, nübu aser nütsü akümtsübuang, ibai tenangzükba aketba mezüngbuba ozüngji lir. Kanga pelar. Sentong number 4, As the Deer Panted for the Water, Ivana June and Wangshirla, tang mapang agütsür. Ken atenertem, lai azüngertem aser kongki atemer ajak, Tsüngremi tali moajang, nenok sempet ano maneni Tsüngrem sentsüwangshi amshangma ta ajungshir. Nüngdak ka metetdaktsüdi, 13 November 2021, iba anogo nungji Sunday School Annual Meet 2021 atema alitsü, anungji tanü marutema tsüraburtemi meli bilema aor, ibaji ashinung kanga dang ajungtsü aser jagaji iba tenlaki nung alitsü, primary nungi inter tashi alitsü, taküm küm atema tensadak, kanga tajung masü nungji beginnertem nem chuti agütsür, anungji tanüngba primary nungi inter tashiji taküm küm annual meet 13 November iba tenla kidang senteptsü maneni ibaji metetdaktsür. Tang mapang nung tenla bendentsü asoshi asen sanüker dang mepishia asüngdanger. Sarasademdi. Temoatsüba Tsüngremi, ne dang tenlatsü asoshi nai rongsen onok nem moatsü nung ne tenüng asanger. Nai moatsüba rongsen nungi onok tamang tangatetba yari ne dangi bena arur. Nai abai agizükang aser ne yimli asoshi azü karua nai amshitsü ne ken nung bendanga adoktsür. Shinoki tenla tajung agütsüogo, parnok taküm aser kibongtem moajang. Tarutsü nunga Kibuba ne dang tenlatettsü asoshi tangatetba aser temoatsütem nai moajang. Tenüngsang agüja iba rongsen ne ken nung bendanga adokja sarasademer, nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Sentong number 6, ni Sunday School nung angazükba Mister Temsüinba Indertree tang agitsü asoshi mapang agütsür. Akümtsüba aliba menden aser telok tesüntepertem, kü nem iba mapang agütsüba asoshi pelaseta noktaker aser Tsüngrem tenüngsang asanger. Ni Sunday School nung beginner nungi tanü final year tashi zünga arudang, tangatetba aika angazüka arogo. Item rongnungi ni yamai kar lemsatepner. Mapang ajak nung sentepi aotsü, laishiba teti azüngtsü, kü tsübur aser tesayurtem dang akümtsübutsü, metemer aser timtema aliba purtem dang temeim sayutsü, aji ajim ajak nungi pela asüngteta alitsü. Ni akokba mapa ajak nung meranga aser tashi anga inyaktsü ni angatet. Item ajak ya kü tesayur ajanga ni angazük, anungji ni nenok ajak dang kanga pelar. Iba akümli tepiyong, tatidang ajak koktetba taküm asütsü kü sarasadem, kanga pelar. Tsüngremi jabaso taküm tali moajang. Maneni sentong number 7, graduates tem nem certificate agütsüba mapang in charge nung mapang agütsür. Tamasa iba mapang tajung asoshi kanga dang pelar. Ano Tsüngrem dang kanga pelaba kaji, iba sentong tajung ya külemi longjemer agitettsüsa pai iba maongka tulu aser tensa agi mela nung kanga dang pelar. Ashi amaji, tanü parnok graduates tem metsü lir, aser onok online, offline ji anogo asandi asem dang werbo online class dang liasü, saka parnoki kanga dang temulung agüja, aser yangji tsüraburtem ya kanga dang ano palua temulung agüja parnok metsü enrollment tenzük, aser metsü purunglai kanga junga dang atenba asoshi kanga pelar, aser iba tepelaji ano dang tsürabur danga kanga dang pelar ni nenoki kanga temulung agüja, parnok beginner nungi intermediate tashi nungji küm 12 complete aser iba tsüngda nungji kanga dang nenokia encourage süadang tanurtem, yangi jala jabasotem tanü parnok metsü graduate asürtem talisa. nenoki anepaluba atema kanga dang pelaba ano lepshia dang metetdaktsür. Ano ni Happy World Sunday School Day den, ano congratulation nenok ajak dang ano graduates den danga shisemer. Tanü iba sentong agitsüba ya, ashi amaji Tsüngremer sentong tulu asenok nem agütsüogo, asenoki ABAM Sunday School Day toa online nung agia liasü, saka ano iba sentong tulu ya graduation day ka ya moatsü nung kanga sanibo pelar, aser nenoka pela litsü südi. Specially graduates ajak kanga pela litsü. Tanur tangartema pela litsü. Saka parnok ya jo küm 12 complete asüba lir. Anungji ni kanga dang pelar Tsüngrem tenüng asanger. Ni odang tang certificate agütsütsü aser iba certificate agütsüba nung asen sanüker Reverend Aiwati, Pastor arua yaritsü aser anünga aliba mapangji pai tembangtsü aser ni nenok kaken kaken ta ajatsü iba isa nungji arua agizüktsü mepishir. Moamenla Waling. Imna Chungla Longkumer. Imli Tsüngla Mulir. Yapang Menla. Chubatenla Jamir. Senepinla Imchen. Moatushi Imsong. Akümdong Jamir. Temsüinba Jamir. Imchinlong. Pangernükchi Kichu. Tushirenba Pungen. Imli Maong. Imti Temjen. Imli Wapang. Nokin Ketpa. Sashiren. Chubawati. Bendangmenba. Tanü, tanurtem koi nangka inter 3 tashi zünga tur graduate süogo. Nenok ajak dang arogo nunger ajak tenüng nung Congratulations, ibaji agütsür, Tsüngremi nenok moatsütsü. Nenok nokdaka dang atettsü, aser ni tanurtem, aji Sunday school tanurtem, aser nenok graduate asürtem ajak asoshi sarasademtsüdi, sarasademer. Kodaker taküm Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temoatsütem asoshi onoki ne tenüng asanger. Dimapur Ao Baptist Arogo nung kibongtem, Tsüngrem nai moatsü, aser kibongtem nung jala jabaso tajung aika dang Kibuba nai moatsüba asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Dimapur Ao Baptist Arogoi, chirnurtem, Tsüngrem o angazüktsü asoshi iba Sunday school tenteta anabaludaktsüba asoshi ne tenüng asanger. Kibuba Director, Mrs. Yimsüsüla anir külen, Kibuba tapa nung Sunday school aser child tesayurtem kuinaka lir, Oba ne tenüng kanga dang asanger, nai parnok ano maneni ajungketa moajang parnok tesayuba nung, tanurtem ne o nung azüoka tesayuba jenti agütsütettsü, nai parnok moajang ta sarasademer. Kibuba tanap yangi Sunday school tanurtem asoshi ne dangi sarasademera. Kibuba parnoki tanur asüba mapang nungi koba Tsüngrem o angazüker, aser temulungjang nung rizünga ayur, iba jagi dang parnok taküm anitsü asenok Sunday school nung temulung agüja jangra pangra atentsü asoshi nai parnok nem Kibuba temulungjang nung tejangraba nai agüjang. Aser ano yamaji Kibuba tetsükdangba kecha makai Sunday school Kibuba agia otettsüsa tensa nai moajang. Aser Kibuba taküm Tsüngrem, chirnurtem kuinaka Sunday school nung Kibuba tena tangazükba agizüka aor, Tsüngrem item jala jabasotem ne ken nung benanga toktsür onoki. Tsüngrem nai parnok nem arishi agüjang. Ano jungi, Kibuba iba lima nungi pilaoba tanurtem shinga masütsü. O Tsüngrem nai parnok nem arishi talang agüjang. Anema aliba taküm agüjang, takok anguba jala jabasotem parnok südakjang mano ta Yisu ne ken nung dang benanga toktsür. Ano Kibuba taküm Tsüngrem, tanurtem kuinaka, küm kui ka Sunday school nung tena aotsüba anünga lir. Kibuba tembang arang parnok ajungai angazüka otettsüsa, nai iba taoji agüjang ta tanurtem ne ken nung benanga toktsür. Ano tanü yangi he Kibuba, Dimapur Ao Baptist Arogo nung, intermediate third year tashi zünga atur, tanü graduate aser aika dang lir. Tongtibang yangi Kibuba tangka nung parnok nisung 20, ozü jala jabasotem graduate aser. Oba ne tenüng kanga dang asanger, küm tetenzük nungi par 20 tenzükba 20 temanga nai len anidang, Hallelujah ta Kibuba parnok asoshi ne nem tenüngsang agütsüra. Koba tangazükbatem parnoki angazükokong, ibaji parnok mulungjang nung rizünga yur külen, taküm nung koba tia ajangshia odir, koba tia sa parnoki Kibuba taküm Tsüngrem achirudir, ne o ajanga parnoki takok ngua ajangteta otettsü asoshi, parnok mulungjang nung iba o ajanga maneni nai jembiang. Aser Kibuba tangazükbatemji, Kibuba taküm nung benshia otetba jala jabaso parnok asütsü aser ibaji ajanga parnok taküm nung takok anguba taküm kaka parnok sütettsüsa Oba nai yariang ta sarasademer. Anema tokjang, arishi talang moajang aser Kibuba tarutsü nung Tsüngrem metetba lenir kaka parnok akümtsüsa, Tsüngrem nai parnok yariang. Tsüngrem yangi tanü parnok nisung 20 graduate aser, anungji ne ken nung dang bendanga tokja. Nai ano Kibuba iba sülen ya lanur rongnung, Kibuba Yisu tena inyaka aodang, Tsüngrem nai amshitetba taküm kaka, aser lanur nung ashilem tajung agiba taküm kaka parnok sütettsüsa Oba nai yariang. Tsüngrem nai tangka nung aliba Christian Education Ministry tanü tashi nung lenani aruba asoshi tenüngsang agüja. Item tanurtem aser tesayurtem ajunga Yisu ne ken nung bendanga tokja sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Amentsü mepishir. Congratulations, ND3. Tsüngremi nenok taküm tali moajang. Onoki nenok Sunday school nung kanga miss asütsü, saka onok tamang timla, nenoki Tsüngrem o nung maneni aintsü. Tang asenok den sentong number 7, sentong number 8, online journey of 2021. In charge, Mr. Subong and Mr. Wabang. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see. bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon that cross. So here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. Hello, tanurtem. Asenok Sunday School online classes agiba do, asenok ajak asoshi tasen liasü na? Saka nenok ajaki tashi anga shilem tajung agiba atema kanga dang pelar. Tanurtem, taküm online class agiba ajanga nenok ajak temoatsü ngura litsü ta amanger. Nenok ajaki online classes nung tashi anga participate asüba atema kanga dang pelar. 2021 Sunday School tembang aka sarasadema maneni Laishiba azüngtsü ajungshir. Aser tsübur akümtsüba tashi anga litsü asoshi ayongzüker. 2022 nungibo asenok online class masü saka regular physical class agitettsü asenok ajaki sarasadema atadi. Happy World Sunday School Day! Tsüngremi moajang! Bye! 2021 küm Sunday School online classes koda agiaru, asenok ajaki ken reprangdangdi. Tenüng Lipok Nangshir Imsung. Ni beginner 1 class lir. Aser ni Kibuba kidang teti alitsü kanga pelar. The Lord is my shepherd. Into my heart. Hallelujah. Can I get it for music? Hallelujah. Jesus is all the world to I will sing of the mercies of the Lord. Forever I will sing of the mercies of the Lord. Amazing grace. This is our favorite love. That you would take my place. That you would bear my cross. Tiyazü tuli tongpang akoktsü, rongsen sabuba akoktsü, tanela senchangtsü agi Yisu kujang. You say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. Program number 9, Tsüngrem o, asenok dangi Tsüngrem o bener arutsüba lir, Reverend Kika Jamir, Associate Pastor taba anungji pa arudang asenok ajak ken saksalema nokdaka lidi. Maneni dang nokdaka dang ni. Kanga bilema menogo do na. Maneni dang nokdaka dang adang. Tanübo temerenshi ama dang nokdaka yutsü tadi. Kechiba sarasadem talangka dang menogo. Ni sarasademdi Tsüngrem o angatettsü asoshi. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi maneni na tenüng asanger, ne o anütsü nok techira lir, Tsüngrem Tanelai onok ajak sayuangma. O Kibuba, na koda tulu, ne tesüngmangtsü mapatemi dang, tanurtemi inyakba nung onoki tanga ngua arogo. Ano ne o nungi, ano taroktiba onok taküm, kuli süba ina angatettsü bushitsü, Tsüngrem nai yariang ta sarasademer, nai mulungba manang sang. Amen. Amentsü. Tanurtemi tesüngmangtsü junga dang shilem agiogo, kanga dang pelar. Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Tesayurtemi tesüngmangtsü junga parnok sayuogo ta nenok dang ano tali pelaba metetdaktsür. Tanü agüja aliba Tsüngrem oji yamai lir. Isaiah tapu 43 tekong 10 nungi tatsüka azünger. Parnoki tekong 10, 11 ja agüja lir. Oda nenoki metettsü, aser kü dak amangtsü, aser ni pa ta metettsü atema, nenok kü kulitem, aser ni shimteba tenzüker lir. Kü jakdang kecha Tsüngrem mekülemi liasü, mesüra kü sülen malitsü ta Kibubai ashir. Ni, nisa Kibuba lir, aser kü dak alema kümzüktsüba shinga mali. Hallelujah. Tsüngrem o azüngba ajanga, asenok ajak moajangma. Tanü yangi, tanurtemi agüja aliba onükji, nenok kü kulitem ta shia lir. Nenok kü kulitem. Yangi, tsübur sang, tanurtem sang, asenok ajak ya, tamanger tajung kaka, Yisu Khrista sentia jagi alangzükba taküm kaka lir, Tsüngrem o jagi ashir, nenok kü kulitem. Tsüngremi ashir, Yisu Khrista ashir, taküm mali tashi, ni kü sentia jagi nenok alangzük nung, nenok kü kulitema, ta kuliji agütsür. Aser asenok asoshi aji koda temoatsü, iba ya asenok asoshi koda jangratemtsüka lir. Na Sunday school nung tena arudang, na tekülem sünem nung tena arudang, nai koba laishiba arok aroka angatet, aser nai koda Khristaji ajangshi ne taküm nung, Tsüngrem o angazükba ja ajanga. Tsüngrem o jagi ashir, nai kechi ajangshi, ibaji Khrista kuli atema. Majangshi nungbo kechi kuli agütsütsü do, na, tanurtem na. Saka nai laido azüngdang, koda laishibaji angatetaji. Na lesson makok alidang, situation balala nai ajurudang, temang nung timtem ajurudang, nai lai ka meteta lir, aser nai laido azüng. Aser idangji Tsüngremi ne nem teimla ka agütsü. Sarbang, iba lai kuliji bener, Tsüngremi ne nem tashi agütsüba kuliji bener, alima dang ashitsü. Kulibaji ibaji do. Tsüngrem o nungji, nai kodang meditation agir, shisadanga, nai metetba Tsüngrem oji kodang nai bilemdanger, Tsüngrem o jagi ne dak inyaker, Tsüngrem o jagi na ajungshir. Aser iba Tsüngrem dakji nai koba tanang ka chitet, Yisu Khrista temeimji nai koda angatet, iba kuliji bener, na alima nung alir. Alima dangi na aotsü. Anungji mezüngbuba Sunday school nung angazükba Tsüngrem o jagi, maneni anogo shia na kongshidakjang. Naiji bilemdangang, shisadangang, anepdang aonung shia. Na timtem nung alidang, tongpang rara kar nung alidang, nai Tsüngrem oji bilemtettsü kanga dang tenüngdaktsü lir. Aser iba jagi na taküm alitsü. Kü taküm asoshia, ni nenok imi Sunday school tanur asüdang, Tenüngsang Ken 33 tekong 17, 19 ta shibaji, tetidang ni ajungmesüba, ni inspire asüba obaji iba lir. Ni ajungmesüba. Aser idaki, takok asoshi raraba kurtem dak metalokbaji amajok ta shia lir. Saka shirnoki pa temeim yimli bilem nung yimlar, parnok madak Kibuba tenük lir ta shia lir. Iba Tsüngrem o ya, ni pastor bang mulungjang nung lanua nungi pilatsü makokba. Kechiaser ni kodang Kibuba dak yimla, Kibuba tenük kü madak yaloktsü, aser tanü tashi ni takok nung lir, nenok madang nokdakbaji, kulibaji ibaji lir. Yisu ya shi nenok kü kulitem, Tsüngrem o ya shi nenok kü kulitem. Kechi angazük. Koba agi ni ajungshi, koba agi kü dak kongshi, ni koba Tsüngrem o agi Khristaji ajangshi, Tsüngrem tatenbaji, ni lanua nungi iba lai ya kü dak nungi pilatsü makok. Aser iba ya kü nem tashi agütsür. Kidanga ni kü chirem dang ashir, iba ya Tsüngrem o. Shirnoki Kibuba temeim yimli bilem lir, yimli bilem madak alir. Parnok madak Kibuba tenükji teti yoka lir. Tsüngrem tenüngsangdi, anogo shia na kechi angazük idakji, na alitsüba, ni alitsüba, aji kanga dang tongtibang ta asenok nem tangatetbaji agütsür. Tekong 11 nung tanü agütsü aliba nungji, ni sa Kibuba lir, aser kü dak alema kümzüktsüba shinga mali. Kü dak alema, Tsüngrem o jagi ashibaji, kü dak alema kümzüktsüba shinga mali. Tsüngrem dak alema shinga mali ta alima dang shiang ta süaji. Na ya ajangshiba Khrista indangji, na Sunday school nung na angazükba taküm Tsüngrem o nung Khristai kodak nedak inyak. O alima dang, Yisu alemer, tanga lenmang kecha mali ni ta, tanurtem nenoki shiang ta süaji. Yasüng kü dangi phone ka, India tesem ka nungi aru. Aser aji medical doctor ka liasü teinyakdak. Aser iba doctor baji, kodang pa duty atemer, mazüngi dang Hindus tem rongnung alir asünung, Tsüngrem kuli süba nung alir. Aji pa Sunday school nungi intetba taküm ka lir. Tsüngrem temeim meteta ainba taküm ka lir. Anungji pa medical doctor. Saka Tsüngrem kuli süba nung duty malilang pai Hindus tem Khrista dangi anir asü meranger. Iba den, iba doctor jagi kü dang, ni atema ken sarasademjang ta asü yasüngji. Kechi asü, temang tera timtem lir, ta ashi. Temang tera timtem lir. Anungji ni phone agi, iba doctor atema sarasademtsü. Medical doctor. Kümzüktsü asoshi, Kibuba dak alemer shinga malia. Ni medical doctor ka, ta sür jaji. Kü dang sarasademdang ta sü. Ni sarasademtsü yasüng Yisu tenüng nung na anebang. Ano koshi parnoki mezüngdang mapa yarir. Saka Tsüngrem takang ajemalua chinoker jaji. Ao süngnunga, nenok yangi tanurtem koi ka lir. Nenok kene anogo India tesem balala nung nenok inyaksa to ya. Kar engineer, kar doctor na, kar director, field balala nung kar tesayur. Nenok kü kulitem lir. Kong liti liang nenoki Khrista kuli asütsü ja. Hallelujah. Tsüngrem tenüngsang asenok alitsü. Khrista iba nüchiji asenok nem agütsü to. Na kechi field nung lidir, nai Khrista kuli asütsü. Tekong 12 nung, nenok rongnung bendanger Tsüngrem malitsü. Isaia 43 tekong 11, 12 nungji, tanü azüngba nungji, nenok rongnung bendanger Tsüngrem malitsü. Yashi yakena asenok Hindu nunger, Hindustem Diwali mungogo asenok ajak na, kar school suti asü, office tema suti asü. Cracker, bomb, aika, krang, bang, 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 amang piyong apokba asenok nguogo. Parnok ado, par Tsüngremi dang kuli asür oka do. Par Tsüngrem, Hindu nunger Tsüngremi dang parnoka kuli asür. Vishnu jagi moji ngari tokar ta pumapok dang do. Parnok tangatetbaji, iba tashibaji sayur do. Aser tongtibangsa parnoki Lakshmi, Lakshmi jagi kechi asür, parnok nung wealth rongsen agütsür ta. Parnok pumpokteba asüba do iba jokaji. Yangi tanurtem koi kade, iba Greek rapokba nungdo shilem agi ado. Ado Hindu nunger benjong akode. Hindustem benjong ado. Parnok ado meaning ka lir ado, parnok kuli asür kuli. Ado parnok indang kuli. Asenok Christmas, New Year nungbo Greeker mapoker do na. Yisuibo Greeker poko ngua maru asüngdo. Na, shidaka ko. Asenoka tatsüka dang lir Christmas ajirutsü, New Year ajirutsü. Greeker ya apokba ya, Hindustem indang kuli aji, par tsüngrem tsüngken aji parnok temoatsü bensaruba aji, Vishnu indang, Lakshmi indang aji parnok aji, na, ai par tradition ado. Yisuibo pumpoka ngua maru nung koda. Yisubo Greeker mama ko. Saka Yisui pa kuli asenok mulungjang nungi adokba agi alima sangwatsütsü. Tsüngrem tashi asenoki yoktsü, atema yok nung koda. Na, ai tamadong mano. Taküm Christmas, New Year amungdangbo Hindustem den asenok maiteptsü kode. Na, nenoki Greeker mamshir pungu mungra banglaji Khrista kuli. Na, Yisu süa lir ta. Küm tasen Tsüngremi moatsü koda amungtsü ado na asenok na. Aji kuli. Pom mapokbaji, asenok taküm ibaji asüdako. Khrista kuli atema nokdakba. Na, Hindustem indang asenoki kecha Christmas, New Year nung meinyaktsü temulung jang nung yong aji. Na, kecha dang bendanger Tsüngrem tekülem ta. Tokong 12 nungji ashir. Bendanger Tsüngremji kechi aji, Hindustemi külemba na idol süngyanglu, murti ta süba di ya. Murti na. Hindu nungertemi oset agi yangluba, ina agi yangluba, ali agi yangluba, süng agi yangluba külemer. Saka asenok dangbo aji tekülem ta Laishiba nungji ashir. Saka asenoka karibo osettsüset ya külema ni tsüko ko ya. Shibai metet na. Tatishitsüka na mobile phone amshir. Mesüra bangla na TV ranger. Net balala ranger. Idangji na sentemi mao, sarasadema masü, kongta 24 to, mangli sangwali, iba tashi nungji na suida yudaktsür, amshia lir bangla. Ne Tsüngremji ibaji ado aji. Mobile phone ji ne Tsüngrem akümer do aji na. TV ji ne, television ji ne indang phone, Tsüngrem akümer do aji. Bendanger Tsüngrem. Hindustem ya inang ka külemer nung koda. Lung süng agi yangluba nang külemer nung koda. Na. Saka asenok aji dang amer lir bangla. Netsü nübui kibong tekülem agidi arung ta südang marur. Idakji dang lir bang aji joko Hindu Tsüngrem indang witness aser asütsü aji bong. Na, saka nenoki mapang shidak amshia nenok takümji alir süng masü. Aji kanga dang tongtibang lir. Yisui pei nütsüngdang kechi ashi. Nenoki alima ajaki oang, aser osang tajung sayu süngyang ta ashi. Osang tajungji kechi, gospel ji kechi. Tsüngremi alima oda meim nung shirisa pa dak amangdir mesamatsü. Saka teti tatem maka taküm agütsü asoshi, pai pei ajasoshir agütsü. Nenoki kanga dang junga ji koka lir do na. Anungji, nenok kongisa odir iba indang kulisang. Ne metemer timtem alirtem dang, shisa bulung alirtem dang, Yisui na meimer ta shiang. Tsüngremi na meimer ta shiang, kulisüba do aji. Nai lai aji koka lir nung koda. Tsüngremi alima oda meimer ta. Tanabuba nung alima ta kodang asür na. Alima ta asüba nung ana ka malemdangdi. Mezüngbuba nung süng, lung, ayong, tzü, mopung, ajaki alima. Aser aji Tsüngremi meimer ta asür. Anungji na, asenoki alima ya meimer sür bangla tanurtem, nenok tzü shimer külen, bottle mashir nung tendok. Mitai shir külen, mitai tekapji mashir nung tendok. Mesüra bangla, maika chana balala mashir nung tendok. Tanü pastor bai shika doka ta. Asenok yangi plastic free ata iba zone. Na, alima ji asenok kümzüka yongaji, tzü mopung. Asenoki chia chimer külen pongdang pongra maika, mesüra bang bottle, tapi tapi preptokba jagi, na, nala sünga. Mopungji menendaktsür. Tzü tajung mali akümer, teshi nem menema akümer, tzü metsüng. Iba jagi ayongji nembang ayur tzü metsüng asenok dang arutsü. Flood makiner süde, na. Anungji, nenoki Khrista kuli asüba jaji, nenoki nala nung mashir osü tamajung mindokbaji, Khrista kuli asübaji. Shidak süde, shidak ako ni ashiba ya. Ecology side nung ako aji na. Anungji, nenoki school nungi kanga dang junga angazükdagi aji benshitsü. Yangi asen mission director ba tushi onok Indonesia ao mapang ka nung. Indonesia limaji kiyong indang temerük, aoyi mali. Nala shirabang dang nung, idakji maika bottle jaksa kecha mali. Nala lenshang. Merbok tebok arja mashirbo idakji. Alimaji temerük asa ja. Tsüngremi alima oda meim nung. Tsüngremi limaji, pai meimer, Tsüngremi meimer. Chana ngesütsü asenoki kümzüka dang ayutsü. Na. Tanabuba nung, Tsüngremi alima oda meim nung, ta asübaji. Pa chir Yisu Khrista ka sa odang. Alima dang ashitsü di. Alima dang ashitsü. Khrista kuli atema asenok nokdaktsü. Kanga dang tenüngdaktsü lir. Ne metemer shinok hopeless condition nung ali. Timla makaba jenjang ka nung ali. Parnok dang Yisu temeim dang ashiang. Kong ashitsü, school nung shiang. Kong ashitsü, nenok kazü dak ajurupdak shiang. Kidang shiang. Yisu temeim dang shiang nenoki. Angazükogo. Nenoka angazüka tokogo. Na. Nenok pastor ba küm 12 asüdang nungi kechi Sunday school nung angazük iba laiji zünga tete kibong tekülem nung shilem agi. Aser metemertema kidang aru. Tsüburi bushir kong lir ta. Kü den lir, ozü kidang lir ta. Kecha problem mali aji. Kechiba tesenshidang. Ni lai ka zünga külemi sarasadema agitsü to, ozü kidangji. Anungji tsübur aji meteta lir. Anungji ozü kidang lir ta aser ojang aji parnok problem solve aji. Tsüburi mabushitsü aji. Ni asoshia ibaji ka liasü lanua nungi. Chichiongkaji Bible benarutsü. Tao nung azüngtsü koba kibong tekülem nung. Ni aji Sunday school nungi intetba to aji na. Nenoka yamaji. Nenok kü kulitem ta asübaji. Kidang nungi tenzüktsü. Kidang nungi tenzüktsü. Nebu netsüdang, nai shiang. Tao nungbo ni la ya azüngtsü tekülem nung. Yamaji sarbang, na tanem tanem ya tutsü, onok ama nenoka pastor, missionary. Aser alima lenir tajung akümtsü. D.L. Moody sayusünger tajungtiba alima nung, America nunger. 18th century nung paji kanga dang tong nungdogo sayusünger liasü. Koda aser na yamai nungdogo nisung aküm ta asüngdang nung, ni Tsüngrem oji arok aroka bushi ta shia lir o. Pai Tsüngrem o bushi ta nungji, alima nung pa nungdogo nisung ka küma tiaji na. Yisui synagogue yao, tela kidang yao, parnok mapang synagogue ta dang aja. Luk 4, tekong 16, Luk 4:16 nung shia lir. Aser idakji Yisui la ya züng ta lir to. Yisua tela kidang oar tanü ama ya na. Yisui tetidang parnoka temeshi tela kidang yao. Aser idakji Yisui la ya züng. Isaiah tapu lir, 61 nung to pai tekong 1 nungi tenzüka azüng. Kibuba tanela kü dak lir. Kechiaser sensaker dang osang tajung sayutsüngitsü. Poka lirtem chiyoktsü asoshi, nükpokurtem tenük lapoktsü asoshi, ajemrbatem ajungkettsü asoshi. Aser Yisui tela kidangi wor külen ano tanü bena iba kasa laiji pai ataloktsü. Synagogue ayi, parnok synagogue ta dang ajaji, tela kidang jagi Yisui shirangatem aneptsü. Temenen tanelatem aritoktsü. Tsüngrem o jagi nüburtem pai anitet pai sayu. Yisui laishibaji ataloktsüba tela kidang teti dang ao. Yangi asenok Duncan Fellowship nung aliba lanurtem, obula otsüla nunger 1930s, 40s nung Duncan aküm. Parnoki dang jarua liasü. 30s nung, 40s nung, parnoki maka züka toksüba ali nung tanü asenok alir. Parnok sa toker mali, parnoki anepdanga aonunga tekülem ki maitsü. Mapang ajak nung parnok temeshi kidang liasü. Tanü parnoki toksüba kidang to, nenok leader ako semchirtem. Na. Obu otsünur to sa toker, Duncan ya kita zünga ko ya, idak ya semchirtem lir, tanurtem lir. Obu otsünur Tsüngrem külemi aruba ama nenok aru marur. Bilemra mebilemteter. Anogo anasem ka süiko ni kika diao. Iba Duncan nung ya. Tanü aru mena litsü ko nai tejashi. Ni na tenüng mashitsü. Ozü kiyongerbo shika marur ko ya ta sü sentepi. Ni arung ni, koda ser marutsüba. Arutsüba to. Telung to telok adang. Tanübo aru mena litsü südi. Kanga pelar. Jokaji taru tenzükogo aji. Anungji Tsüngrem kuli sübaji, Yisui tela kidangi wor tenzüka ja. Hallelujah. Anungji, lanurtem, asenok ajaki kuli sübaji tela kidangi tenzüktsü, kidang nungi tenzüktsü, school nungi tenzüktsü. Na kong yudir, idak nung jagi nai Tsüngrem kuli süang. Timtsü anir ka, pilot ka, ni taoba idak ka na chidak dang pa osang angashi. Pa anogo shia mazüngi anung tem nung ayimer, saka Calcutta nung pai tezükba church tajung ka lir. Nai, ai tesüngmangtsü parnok church ya kanga tashi ita aor ta shiko. Ni mapang ka teli aodang iba pilot ba jajiro. Aser tawa tanü pa osangji ni yamai janga shiogo. Na. Anung tem nung timtsü imaka Khrista arogo meimer. Kong ya aor Khrista kuli aser. Timtsü ani dang timtsü ani yimzüka alerbo Khrista kuli aser. Nenok yamaji alitsü. Ni Tsüngrem o ajanga nenok ayongzüker. Lanurtem, tanü iba graduation tia anogo nung, ano yangi Sunday school küm tatembang nung, iba Tsüngrem o ajanga nenok ajak moajang. Talangka jembi naka mapang yari ajiu ta dang lemsateper Tsüngremi moajang. Tsüngrem o tulu asoshi kanga dang pelar, Tsüngremi pa tenzüker taküm tali moajangma. Yangi, tanep asenoki sarasademer tenzükba ama Tsüngremi kanga dang lenaniogo, aser ano odang mishi melitet nung süngdi kongrobori, tesüngmangtsü dang junga iba decoration renemtsüba asoshi kanga dang pelar ni ta asüba ka shisemer. Tanurtem, nenoki kanga dang tashi anga menogo, Tsüngremi nenok taküm tali moajang, maneni, nenok aodang, ushers tem ket nung nenok nem sweets yuja lir, anungji mamai nenok ajaki nenok kong mena lidi lir ka aodang aji, oya odinur ket nungi aji mishia bener otsü iba temoatsü agitsü asoshi, maneni iba ja metetdaktsür. Asenoki tatem tonga küma aru nung, asenoki lokti sarasadem ka akiner, aser ni sarasadem onük kar yamai lemsateper. Maneni tsüburtem dang tanurtem yangi taba arogo kübok aliba tanurtem asoshi sarasademtsü asoshi mepishia asüngdanger, aser tanabuba nung, tanü parnok koi nangka graduate süogo parnok asoshi maneni asenoki sarasademtsüdi, aser ano onok Sunday school teachers tem atema maneni nenok nungi sarasadema kanger. Aser aji oda tanep Tsüngremi tetenzük dang nungi lenaniba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agüja sarasademer, iba sarasadem tembangtsü asoshi maneni lokti sarasademer, iba sarasadem tembangtsü asoshi asen o jembir dang asen dang atar. Hallelujah, tialur Tsüngrem. Maneni ne tenüng asanger. Na koda tulu lir, na koda tesüngmangtsü Tsüngrem. Yimli bilem nung talabo saliba Tsüngrem. O Tsüngrem, ne zü kialangzüba arogo nung, ne nüburtem iba jenjang tashi nai anir aruba asoshi, Kibuba, Sunday school tesayurtemi anir, tanurtem, küm peyonga ne tashi nung anir arogo. Aser tanurtemi, ne tajungtiba nungi, nai agütsüba shisatsü yari parnoki, ne kuli süogo. O Tsüngrem, iba kuli süba ya, Kibuba, tanü dang masü. Saka parnok taküm tepiyong, iba benshitsü, iba inyaktsü, Tsüngrem nai parnok yariang mada ne dang sarasademer. O Tsüngrem, tatidang pai parnok manitsü. Kechi tia ajurudir aroka, parnok zünga atuba mapang nung, Yisu Khrista nangzükba nung, parnok taküm alitsü. Kibuba nai yariang. Kibuba nai moajang. Na tesüngmangtsü Tsüngrem, tesüngmangtsü Tembar Yisu. Meimchir, mokokmin, shisabulu, tamakok, ajak benaruba Tsüngrem. Onok ne dak sünger, aser onok khuret ajunga ne ket nung dang dotsür. Taküm lia aotsü to Kibuba ne dak dang tashi lir. Ne oji onok asoshi jung lir. Ne oji onok asoshi milen lir. O Kibuba, ne o agi tanur tain ajak na situation balala nung, Kibuba nai onok ajak nai sayongma. Tanü yangi World Sunday School Day anogo nung, Kibuba tanurtem den külemi onok pelateper. Tsüngrem o nung parnok renemtsüba anogo, parnok jenjang ka tongtepba anogo, graduation day item ajak repa agitettsüsa, Kibubai moatsü nung ne tenüng asanger. Kibuba iba anogo, wara mopung ajak nungi kümzüker külen, onok chirnurtem ajaki shilem agia nokdaktettsüsa, iba jenjang tashi bener arua, iba tekülem tebur junga dang nai agidaktsüba nema, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tanü agiba sentong nung koi kati shilem agiogo, iba temoatsü den onok ano maneni lia aotsü, ne o teti onok mulungjang nung rizünga lidakjangma. Kibuba, iba tekülem renem aru nung onok dang iba tekülem kidoktsür pei kidangi aotsü. Tsüngrem temeim taoji onok ajak den tena liang ta, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, aki onok